naimbag nga oras Cordillera. Kanayon nga mangmangag tayo nga garamit ka iti naimbag, tapno mapalintag ka iti imatang ti Dios. Iti salutso, agpaiso ka din ay ta nga pamati, wano kapanunutan. Iti pagsaritaan tayo tata, ketno kasano nga mapalintag ti managbasod. Iti unag ti Biblia, sinarita na no kasano nga iti Dios nga nalintag. Dios nga ukom, Dios nga nasantuan, no kasano nga palintagan na ti maysa nga managbasod. Iti Roma chapter 5 verse 18 to 19, kastoy ti insurat ti apostol. Ngarot kas iti panakadusa ti sangkatauan gapu iti basol ti maysa a tao, kas tamet ti panakapakawan ken panakaited ti biag kadagiti amin a tao gapu iti nalintag nga aramid. Kas ti panagbalin ang managbasol ti sangkatauan gapu iti panagsukir ti maysa a tao, kas tantumet ti panakapalintag dagiti tattao iti imatang ti Dios gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. So sarsaritaan ti apostol nga babaen iti panagbasol iti maysa nga tao nga ni Adan, inmay ti basol iti sangkatauan ken inmay ti patay iti amin nga tattao. Iti mangpaneknek iti daytoy nga iti sangalubungan wenno amin nga tao ket managbasol ket inaldaw nga agbasbasol iti tao. Inaldaw nga aglablabsing ti tao iti pagayatan ti Dios. Iti tao sana kayat nga sumurot iti pagayatan iti Dios. Tati tao adda di jay natural na akas may sama nagbaso nga iti kayat na nga pagserbian. Daytoy mismo nga bagina. Sana kayat ti agpaisakop kun sana kayat nga agserbi iti Dios nga nang ited iti biag na. Kahit nga saritaan ti tao na isina iti Dios nga nasantuan, Dios nga nalintag ken Dios nga mangukom. Kasta ti kasasat tayo amin nga tao nga nagtaod ken ni Adan gapu iti panaglapsing ni Adan iti bilin iti Dios. Ken adamot ti maysa nga tao nga insurat ti apostol nga isu ti mabalin nga pakapalintegan dagiti amin nga tattao iti babaen na. Iti verse 19 kunana, babaen met iti panagtulnog ni Kristo maipaay ti panakapalinteg dagiti tattao iti imatang ti Dios. No babaen ken ni Adan, inmay ti basol iti sangkatauan madu sa amin nga sangkatauan gapu iti basol. Babaen met iti panagtulnog ni Apo Hesukristo maipaay met ti kinalinteg kadagiti adda ken Kristo Hesus. So adda ti duwa nga tao ditoy. Opposite iti kasasaad da. Ni Adan managbasol ket amin nga nagtaod ken Adan managbasol da maited ti panusa kadakwada. Adamot ti maysa nga tao ni Apo Hesukristo. Babaen ken ni Apo Hesus maited met ti Dios ti kinalinteg kadagiti adda ken ni Apo Hesukristo. Babaen iti panagtulnog ni Hesus. Kasano nga nagtulnog ni Apo Hesus? Nagtaod nga mismo daytoy iti ngiwat na nga inmay nga mangtungpal kadagiti amin nga bilin ken linteg iti Dios nga awan to pulos ti sao ti Dios nga saan nga matungpal. Isu ti imbagan ni Apo Hesus iti Mateo chapter 5 verse 17 nga inmay nga nang mangtungpal iti linteg. Saan laeng nga inmay ni Apo Hesus nga nang tungpal kadagiti sao wenno bilin iti Dios no di ket inmay met nga nangikaro iti basol iti cross. Nagtulnog isuna iti panusa iti Dios
Isuna iti nang ibaklay iti basol ijay cross tapno adati pakapakawanan iti basol dagiti tattao. Isu ti insurat ni Apostol Pablo iti Roma chapter 4 verse 25. Kunana na iyawat ni Apo Hesus amatay gapu kadagiti basol tayo. Ket napagungar tapno mapalinteg tayo iti sangwanan ti Dios. So kasano nga mapalinteg dagiti managbasol? Mapalinteg dagiti managbasol babon iti panamati ken ni Apo Hesukristo. Isu ti surat ni Apostol Pablo iti Galatia chapter 2 verse 16. Ken iti Roma chapter 3 verse 21 kasto iti baga ni Apostol Pablo. Ngem ita na iparangarangan ti panangpalinteg ti Dios iti tao. Saan ama naibatay daytoy iti linteg. Uray no paneknekan ti linteg ni Moses ken dagiti propeta. Palintegan ti Dios dagiti tattao gaputa mamati da ken ni Hesukristo. Aramiden ti Dios daytoy kadagiti amin mamati ken ni Kristo. So nga iti tao nga managbasol nga madusa gapu iti basol na palintegan ti Dios daytoy babaon iti panamati na ken ni Apo Hesukristo. Dayta iti nalinteg nga aramid ti Dios nga mangpalinteg kadagiti nakabasol. Unana iti versikulo 24, ngem gapu iti parabor asi ayat nga inted ti Dios mapalinteg ti amin at tattao iti sangwanan na babaon ken ni Hesukristo amang waya-waya kadakwada. Ti panagtulnog ni Hesukristo iti amin nga linteg ken panangikaruna iti basol isu ti pakaibilangan dagiti namati nga nalinteg iti pangukuman iti nasantuan nga Dios. Kayat nga sa uwen dagiti namati maibilang da nga awan ti basol da. Di chay ti kahit sa unti mapalinteg. Maibilang da nga awan ti basol da gaputa ti basol da na ipabaklay ken ni Apo Hesukristo ket ti kinalinteg ni Hesukristo isu ti naibilang nga kinalinteg dagiti namati ken kuana. Isu dayta ti nabaknang nga parabor ti Ama. Parabor agsiputa naibilang nga nalinteg dagiti amin nga namati babaen iti naaramidan ni Apo Hesukristo. Saan nga babaen iti naaramidan dagiti tao. Isu nga parabor agsipud ta na ited nga pabor kada tayo dijay saan nga rumbeng nga awaten tayo. Ti awaten tayo isu dijay panakadusa iti agnanayon tadaytati na tawid tayo ken ni Adan akas managbasol ngem iti ipaay ni Apo Hesus isu iti panakaibilang nga panakapalinteg babaen iti nalinteg nga inaramid ni Apo Hesukristo. Daytati nalinteg nga aramid ti Dios nga pang-ibilangan na kadagiti amin nga namati ken Apo Hesus nga awanan ti basol da. So makita tayo iti duwa ditoy nga tao manipod ken ni Adan amin nga tattao managbasol maukumda iti agnanayon babaen ken Apo Hesus nga nalinteg inmay nga nang tungpal iti linteg ti Dios nangikaro iti basol iti tattao na ited ti kinalinteg na kadagiti namati ken kuana ken iti biag nga agnanayon. Ulitin tayo, saan tayo nga maibilang nga nalinteg iti pangukuman ti Dios gapu iti aramid tayo. Iti nakaibilangan dagiti namati nga nalinteg da wenno napakawan iti basol da iti pangukuman iti Dios babaen iti kinalinteg ni Apo Hesukristo. Dijay iti nakaibilangan dagiti namati nga dagiti adda ken Hesukristo awanen ti panakaukom kadakwada.
Kadagiti awan pay ken Kristo umay ti panusa kadakwada intono agsubli ni Apo Hesus nga mangukom iti sangalubongan. Kaya puno ken admitaren tayo nga managbasol tayo ken linabsing tayo tilinteg ti Dios. Saan tayo nga mapalinteg babaen iti bukod tayo nga aramid. Maibilang tayo nga nalinteg babaen iti bukod nga aramid ni Apo Hesukristo nulakit ti agtalek ken agbabawi tayo kadagiti basbaso tayo. Ni Hesukristo iti pagtalkan tayo. Tinaaramida na iti cross of Calvario iti pagtalkan tayo nga isu ti pakadalusan ken pakaibilangan tayo nga nalinteg saan nga iti bukod tayo nga aramid. Dayta ti parabol ti panakaisalakan nga ited ti Dios kadagiti amin nga mamati ken kuana. Ti aramiden agtalek ka ken Apo Hesukristo. Isu ti kinalinteg ti Dios nga mangipaay iti pamakawan ken panakapalinteg dagiti amin nga mamati ken kuana. Kailan aramiden sakbay nga maladaw ka.